So we don sew all the eight pieces now. We come go the ironing board, go iron am. We go start dey iron am first. We go first press am open for here, for all the seam allowance wey dey there. To come press am like this. When we dey press am, the triangular flex, the seam allowance go dey for both side like that. So we don iron am now. Make we come begin dey do the lining, come join am.